Sam 124. Pathian a mite humbitpa David la. Ei lama pang Toupa hilou hileh Israelten chi uhen. Miten hon sual lai un ei lama pang Toupa hilou hileh, huailai mahin amau eite a hon hingvalh ta ding ua, i tung ua a thangpaih lai un, huailai mahin tuiten a hon tummang ding ua, luiin i hinna a vuktum ta ding hi. Huailai mahin tui kisa theiten i hinna a vuktum ta ding hi. Samat banga mat dinga a hau a hon pelou Toupa phatin om hen. Thangkamte thang apan vasa a suakta bangin i hinna a suakta hi. Thang a seta a, eite i suakta uhi. Hon panpih ding Toupa, lei leh van bawlpa min ah, hon panpih ding Toupa, lei leh van bawlpa min ah a om, chi in.